Bula vinaka, I'm Niko Baledrokadroka here in Jackson, Fiji. I'm from Monecake, Fulaga in Lau. I love listening to Bula FM, especially when I'm stressed and tired at the end of the day. I love Bula FM. Toka vakaoti na Bula FM. Set sara. Na yacaqu o Lewa ni Ratulevu, au vakaitikotiko e Ba. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM baleta ni naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na noda vakaleleka. Vakaraitaka na lotu Wesele ena noda vanua ni sega ni muria na komiti lailai ni lotu na ituvatuva ni lotu ena gauna e vakarautaki kina na vakatutu ni lotu kei na Ministry ni iTaukei Affairs me baleta na lawa ni koro. E kaya na lotu Wesele ni a kerea na Standing Committee ni lotu me soli tale na gauna ena kena vakarautaki na vakatutu ni lawa ni koro, ka me na dolavi na veitalanoa ni se tiko biu e dua na vakatulewa vinaka. Era sega ni tiko na ivakalesilesi e cake ni lotu ena veivosaki oqo, ka sega ni se bau vakasalataki ena veika e sa vakarautaka na komiti oqo. Rau veitalanoa tale ga o Reverend Vakadewavosa kei na Land Force Commander ni mataivalu Ro Jone Kalouniwai ni vakatutu e biuta na komiti lailai e sega ni vakatututaki mai vei iratou na iveiliutaki ni lotu se na Standing Committee. Ena sega ni vakatara na lotu me na vakayagataki se vakacalai mai vua e dua na lewe ni vanua se soqosoqo ena vuku ni veika vakapolitiki. Vakaraitaka na lewe ni to ni veisaqa Niko Nawaikula ni sa vakasuka na veika e vakaraitaka ena kena vakatututaki na vakalawataki me vakayagataki na maruana. Vakaraitaka o Nawaikula ni vakatulewa oqo e vakavuleqa sara vakalevu vakauasivi na veika e kauta mai ki na nona vuvale. E kuria ni sega ni vakasamataka na veika e rawa me na kauta mai na kena vakadonui na tikina oqo. E sa vagalalataki mai na iliuliu ni soqosoqo vakapolitiki na National Federation Party Biman Prasad ena itutu vaka Shadow Minister ni veika vakailavo. Vakaraitaka na veika oqo na iliuliu ni to ni veisaqa Rotimi Mukepa ni oti na nona vakaraitaka na NFP ni na sega ni na sema kei na SODELPA kei na dua tale na mata isoqosoqo vakapolitiki ena vuku ni veidigidigi ni yabaki mai oqo. Kuria o Rotimi Mukepa ni ra vakayacora na veisau oqo na lewe ni soqosoqo vakapolitiki. Kina qito, cakacaka tiko ena gauna oqo na noda cauravou Masivesi Dakuwaqa ena nona saga me rawata e dua na idabedabe ena sotasota e Lodoni kei Paresi. A sega ni qito o Dakuwaqa ena sotasota e Hong Kong kei Singapore ena vuku ni mavoa. Ratou na cegu tiko ena keba na noda cauravou ena matatimi lewe vitu ni bera ni ratou na qai keba tale ena Tusiti mai oqo. Namaki me na kacivaki na yacadra na cauravou me ra na matataka yani na noda vanua ena sotasota e rua oqo ena Vukelulu. Mai cava e keri na noda vakaleleka, na kena ikuri e rawa ni o na sema ena Radio Fiji One kei na Bula FM. Ni vakacegu vinaka. Sa ara na yadra. O yau o Jone Drotu Kelei mai Vunimoli, Rakiraki, Ra. Sa aama vinaka dina na dauvaama ena Radio Fiji One. Dolo gali, vea o Pene Numakaya mai Taunabela, Nadarivatu, au dau vakarorogo na Radio Fiji One, sa dau mai Viti. O yau o Lavinia Nabuli mai na FSC Ba, au dau taleitaka na Radio Fiji One. Na yacaqu o Paulesi Matawalu, au susu ga e Ba, au bula vata mai kei na Radio Fiji One e Ba. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu.